seperti ini dan lakukanlah pemijatan menggunakan jari telunjuk atau jari jempol. Handuk seperti ini menggunakan kompor gas, kemudian lakukanlah kompres seperti ini. Sebelum Anda memakan obat atau meminum ramuan untuk mengatasi masalah telinga berdengung, maka terlebih dahulu Anda harus tahu apa penyebab telinga berdengung atau tinnitus. Dalam video ini saya akan mengasih tahu yaitu beberapa penyebab umum untuk telinga berdengung atau tinnitus. Dan saya juga akan memberitahu beberapa hal. Itu pun jika Anda mengikutinya, insya Allah Anda akan bebas daripada telinga berdengung. Jadi ayo kita langsung saja untuk mencari tahu apa penyebab-penyebabnya. Penyebab kuping atau telinga berdengung dan cara mengatasinya atau mencegahnya. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bertemu sekali lagi di dalam acara The Cure Home Remedy dan saya Syekh Muhammad Syafiqul Islam. Hampir setiap orang pernah mengalami kuping atau telinga berdengung. Dalam medis ini juga disebut dengan tinnitus. Kondisi ini terkadang bisa mengganggu aktivitas sehari-hari Anda. Jadi ketahuilah penyebab kuping atau telinga berdengung agar Anda bisa mencegahnya. Telinga atau kuping berdengung terasa sangat mengganggu. Contohnya di saat beristirahat sehingga dapat menimbulkan kegelisahan dan rasa yang kurang nyaman. Bunyi dengungan juga dapat terdengar secara temporary ataupun terus-menerus or continuously dengan suara atau volume yang berbeda-beda yang dikarenakan oleh pengaruh faktor bunyi. Kuping berdengung merupakan gejala dari kondisi yang mendasarinya seperti infeksi, cedera telinga, gangguan sistem peredaran darah, masuk air pada telinga, atau sumbatan dalam telinga. Paparan lama terhadap suara kencang or louder volume. Sebahagian besar kasus kuping berdengung berkaitan dengan gangguan pendengaran akibat bising. Suara bising atau suara kencang secara terus-menerus dapat menyebabkan kerusakan pada organ telinga bagian dalam. Suara yang sangat keras meskipun hanya terjadi sekali juga dapat menyebabkan kuping berdengung. Penyumbatan akibat kotoran dalam telinga. Sumbatan kotoran dalam telinga dapat menyebabkan iritasi pada gendang telinga atau eardrum sehingga mengakibatkan Anda mengalami kuping berdengung. Jadi jika Anda mengalami kuping berdengung, disarankan agar Anda rutin membersihkan telinga dengan gel lidah buaya. Gel lidah buaya. Caranya adalah ambil sedikit lidah buaya, kupas kulitnya, ambil gelnya, masukkan ke dalam telinga 2 atau 3 tetes gel lidah buaya ke dua-dua telinga Anda secara bergantian. Kemudian biarkanlah selama 10 menit, kemudian bersihkan telinga Anda menggunakan korek kuping or cotton bud. Lakukanlah hal ini 3 atau 4 kali dalam 1 minggu. Untuk mencegah dari infeksi pada telinga, ramuan ini juga amat manjur dan efektif. Ada beberapa gangguan kesehatan yang dapat memicu kuping berdengung. Di antaranya adalah penyakit jantung, pembuluh darah, tumor jinak atau nodes pada saraf pendengaran, gangguan tulang pendengaran, penyakit menyiar, tekanan darah tinggi, gangguan pada leher atau rahang, cedera pada kepala atau leher. Selain itu, telinga berdengung juga menyebabkan karena beberapa kebiasaan buruk atau bad habit, seperti contohnya
Sering bergadang, tidak cukup tidur, mendengar Walkman or headset, area telinga tidak dikeringkan setelah mandi, smoking and alcohol, merokok, dan meminum minuman keras, tidur menggunakan bantal yang lebih tinggi. Cara kedua untuk mengatasi masalah tersebut adalah ambil bedak seperti ini. Ambil bedak jenis apapun, bebas. Ambil bedak, kemudian oles bedak tersebut ke area telinga seperti ini. Dan lakukanlah pemijatan secara perlahan-lahan ke seluruh area telinga selama 2 menit, clockwise and anti-clockwise. Seperti ini, biar saya tunjuk. Ambil sedikit bedak jenis apapun yang bebas. Kemudian ambil bedak, oleskanlah bedak tersebut ke area telinga keliling seperti ini, dan lakukanlah pemijatan menggunakan jari telunjuk atau jari jempol seperti ini secara perlahan-lahan, teman-teman, selama 2 menit. Lakukanlah cara ini 2 kali dalam 1 hari, itu pun pagi dan malam. Insya Allah Anda bisa mengatasi telinga berdengung. Amin. Defisiensi atau kekurangan vitamins dan minerals juga salah satu penyebab untuk telinga berdengung. Seperti contohnya, kekurangan magnesium juga mengakibatkan masalah telinga berdengung. Jika Anda mempunyai telinga berdengung, coba makan banyak sayur-sayuran dan buah-buahan yang banyak. Cara seterusnya adalah hot compress, tapi tanpa air hangat. Biar saya jelaskan. Caranya adalah ambil handuk seperti ini. Kemudian hangatkanlah handuk seperti ini menggunakan kompor gas. Kemudian lakukanlah kompres seperti ini selama 1 atau 2 menit. Ya teman-teman, 1 atau 2 menit secara rutin. Lakukanlah cara ini malam hari sebelum tidur untuk hasil yang maksimal. Hindarilah mandi di waktu malam hari, karena mandi malam hari membuat berdengung telinga lebih buruk atau parah. Duduklah di bawah sinar matahari 5 atau 10 menit secara rutin, waktunya bebas. Karena sinar matahari akan membantu Anda untuk absorption vitamin D. Jangan lupa konsultasi dengan dokter THT or ENT specialist jika Anda merasa tidak ada perubahan. Mudah-mudahan video ini bisa bermanfaat bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala